hablando con No actué. Ay, Javi. Tiremos este que está quemado para que el tiro agarre. Po. No, no te desesperís, pues deja que agarre eso primero. Nacho, venga. Venga, mijo. Metido aquí dentro de nosotros. No me haciendo esto usted. Madera que sea liviana. Ahí, guacho, este es el centro. Este es el epicentro. Ya, andáis buscando caca, ya. Cariplaca. Y ahí me voy a hacer esto. A ver. Primera vez que la hacemos tan grande la fogata, weón. Es re grande, po, weón. Esta weón es hecho histórico, weón. Bueno, a lo mejor los que están quemados, po, weón. Hay que ponerlo todo al toque, pues, weón. No, pero los que están quemados te van a agarrar más tiro. Porque ya viene. Quemado. Oye, que sé, dale el colgador. No sirve porque está quemado abajo. Vamos a tener que buscarlo acá. Va a subir la marea. Puta, ya anda tirando unos pajos. Nacho, ven. Para aquí nos traigamos más, weón. Buena, Mónica. No le acaba la Mónica, weón, que no trabajo ni una weá y ni una calentarse, weón. Tiene una media persa. Tembleque. Para que crean que estaba en una parte bacán. Lo único que harta agatado, weón, la pasamos muy bacán, esa buena experiencia inolvidable, weón. ¿Qué te puedo decirte, vos, weón? A la hora que no Ahora, a la hora que no viene Nacho no me hubieran dejado. ¿estás grabándome? Sí. Gracias. Mi mamá me dijo porque Hola, mami. ya le ganamos los ¿Querían fuego? Ahí hay fuego. Eso es fuego. Ahora sí, el colgador. Ahí el colgador, anda a grabar el colgador. Ya vámonos. ¿De que se movía? Que se